Çıtırtıya bakın. Dilerseniz yumurta sarısı sürmeden de yapabilirsiniz. Gerçekten çıtır çıtır gevrek bir börek oluyor. Siz de görüyorsunuz. İçini zaten anlatamam, böyle ıslak ıslak. Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem görünüş itibariyle hem de lezzet ve çıtırtılık olarak gönlünüzü cezbedecek ve misafirlerinizi mest edecek börek tarifimle geldim. Fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle bir adet yufkamı aldım. Masanın üzerine bu şekilde seriyorum. Benim yufkalarımı ben Türkiye'den getiriyorum arkadaşlar ve daha sonra böyle tek tek paketleyip dondurucuya atıyorum. Benim için çok pratik oluyor. Özellikle yurt dışındaki takipçilerime şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok pratik oluyor. Evet, gördüğünüz gibi yufkamı açtıktan sonra fırça yardımıyla üzerine yağ çiseliyorum ve yağın her tarafa nüfuz etmesini sağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yağ her tarafına gezdirdim. Daha sonra oklavamı alıyorum ve yufkamı bu şekilde geniş geniş sarıyorum. Bu noktayı mutlaka atlamamanızı tavsiye ediyorum. Yufkayı sararken bu şekilde geniş geniş atıyoruz ki oklavadan gördüğünüz gibi sıyırması daha rahat oluyor. Tam burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Evet, yine bir önemli püf noktasından daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yufkamız oklavadan sıyırdıktan sonra ruloyu esneterek tekrar geri açtım yufkamı. Daha sonra ortadan başlayarak yufkamızı bu şekilde büzüyoruz. Bu arada yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Kafanıza takılan herhangi bir şey olursa mutlaka elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi yufkamı büzdüm. Şimdi böreğimizi yapmaya geçiyoruz. Daha önceden hazırlamış olduğum ben karışık peynir çeşitleri kullandım. Çökelek ve tulum peyniri kullandım bu sefer. 6-7 dalda doğramış olduğum maydanozla karıştırdım. Şimdi peynir harcımdan yufkanın gördüğünüz gibi baş tarafına 1 yemek kaşığı koyuyorum ve bu şekilde sarıyorum. Daha sonra hamur kesme aletiyle tam dibinden kesiyorum. Ve kenarlarını hafif altına alıp böreğimi kenara alıyorum. Bakar mısınız görüntüye? Pileli pileli büzük büzük oldu böreğimiz. Gerçekten çok güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok da pratik bir yöntem. Hiç uğraştırmıyor. Bu arada kenarı kalın olduğu için bu şekilde keserek aldım. Evet, yufkam bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Ortasında başa göre daha kalın olduğu için gördüğünüz gibi bir kere sarıyorum. Burası çok önemli. Bir de şunu söylemek istiyorum. Özellikle bu tarifi yaparken, yani böreklerinize bu formu vermek isterseniz mutlaka taze ve ince yufka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kalın yufkadan aynı sonucu çıkaramazsınız maalesef. Börek adeti burada yufkanın büyüklüğüne göre değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim yufkamdan tam 4 adet börek çıktı. Evet, ilk yufkamı yaptım. Şimdi sarmış olduğum böreklerimi fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime yerleştiriyorum. Evet, şimdi ikinci yufkamı da aynı şekilde böreklerimi yapmaya devam ediyorum. Burada videoyu hızlandırıyorum ki çok fazla uzamasın. Gerçekten çok lezzetli börek oluyor. Böyle üzerine gelecek olan sos sayesinde çıtır çıtır çok lezzetli börek oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, böreklerimi sardım, tepsime yerleştirdim. Şimdi üzerine gelecek olan, o çıtırtılığı verecek olan sosumu hazırlıyorum. Bunun için ölçü kabıma 1 yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum ve özellikle çıtırtılık verecek 1 şişe maden suyunu ilave ettikten sonra çırpıcı yardımıyla bu şekilde karıştırıyorum ve böreklerimin üzerine dengeli bir şekilde her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Evet, sosumu gezdirdim. Şimdi yumurta sarı böreklerimin üzerlerine sürüyorum. Ve burada özellikle şunu söylemek istiyorum. Eğer börekleriniz daha çok çıtır çıtır olsun isterseniz eğer yumurta sarısı sürmemenizi tavsiye ediyorum. Direkt üzerine yağ sürüp fırına gönderebilirsiniz. Ben biraz hem görüntüsü itibariyle hem yumuşak hem de çıtırtı olsun istediğim için bu şekilde yapıyorum. Evet, yumurta sarılarımı sürdüm. Bu noktayı mutlaka atlamamanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten bunu mutlaka yapın diyorum. Bakın üzerine basa basa söylüyorum. Bunu her türlü böreklerinizde mutlaka yapın. Dondurmuş olduğum tereyağımı bu şekilde üzerlerine rendeliyorum. Hiç çok tereyağı gider diye düşünmeyin. Gördüğünüz gibi gerçekten donmuş olduğu için çok az gidiyor. Ama böreklerimiz de çok lezzetli oluyor. Evet, bu aşamada ben unuttum. Daha sonradan eklemiştim. Çörek otu serpiyorum ve önceden ısıtmış olduğum 200 derecelik fırına gönderiyorum ve altının üstünü güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreklerim fırından çıktı ve şimdi Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğimi yaptım. Bakar mısınız görüntüye, böyle sanki elde açılan yufka gibi büzük büzük. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Hemen şimdi sizin için hem çıtırtısını göstermek hem de tadına bakmak istiyorum. Şöyle çıtırtısını dinletmek istiyorum. Of of of. Şuraya hemen şöyle içinin güzelliğine bakar mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Ağzınıza attığınız anda şöyle önce bir çıtırtı geliyor. Daha sonra ıslak ıslak yumuşacık bir tat. Çok lezzetli. Harika bir börek oldu. İnanın çok lezzetli bir börek. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Muhteşem. Çıtırtıya bakın. Ay, yemesi çok keyifli. Harika. Çok güzel. Şuraya bakın. Ay, inanılmaz güzel bir şey olmuş. Gerçekten bir tanesi rahat doyurur insanı. İnanılmaz bir şey gerçekten. Çıtırtıya bakın. Burada şunu söylemek istiyorum. Biraz daha fazla çıtırtı olmasını isterseniz eğer farkı göstermek istiyorum. Bakın, yumurta sarısının gelmediği taraf çıtır çıtır ve kıyır kıyır. Yumurta sarısının geldiği tarafta biraz daha yumuşak olmuş. Dilerseniz yumurta sarısı sürmeden de yapabilirsiniz. Gerçekten çıtır çıtır gevrek bir börek oluyor. Siz de görüyorsunuz. İçini zaten anlatamam, böyle ıslak ıslak, yumuşacık, tel tel ayrılıyor. İnanın gerçekten böyle, ya mutlaka yapın, mutlaka, lütfen. Asla pişman olmayacaksınız. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de sizlerle birlikte çok lezzetli bir börek tarifimi daha paylaştım. İnanılmaz lezzetli. Gerçekten çıtır çıtır, kıyır kıyır bir lezzet. Çıtır. Evet, bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.